Mayap at magrasyang abak pu kekatamu ngan. Ngeni pung aldo, pagmasusyan taya ing solemnidad ning pangabait ning Ginu tamung Jesus. Kayabe da pu ring kekatamung pansariling kapagnasan para kaniting banal a misa, yabe tala ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Ronnie and Raquel Manalili and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Ferdinand and Mirna Lising and family, Edgard and Lourdes Pineda and family, Parian Diagnostic Laboratory, R-Care Pharmacy, Arcel Borja, Monet Gutierrez, Richard and Lota Timbol, Rodrigo and Marisa Medina, Antonio Kayanan, Jose Kayanan and family, Michelle Kayanan. Para karing special intention da ring makatuki, Ditz and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Mayor Teddy Tumang, Jesus Punsalan, Ronald and Agnes Lau and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Megan Centeno, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Bel Trinidad, Rosel Montemayor, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Aida Ocampo, Florencia Mercado, Sydney Obenario. Para king kaladua da ring makatuki, Domingo Senior, Lizelle, Domingo Junior, Alfredo Senior, Father Aristotel, Adriano, Abel para king keyang 40 days, Benigno, Ezekiel, Jesusa, John Paul, Efren, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Paganaka mu pu, para pu king kekatamung masusi at solemneng pamakiabe kaniting banal a misa, nung malyari pu, makibat tamu karing pakibat at makiabe king koro king pamagkanta. Dakal pung salamat. Sablang anak ning Dios, suksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Panalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Sablang anak ning Dios, suksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Panalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Kasul king manang lema, kasul karing tupa, karela pepakit ya ing anghel na ning Ginu. E kayu tatakut, masaya ing balita ku, mibait ya ngening bengi ing Talapagligtas yu. Sablang anak ning Dios, suksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu mibait ya i Jesus. Tanda kayu karin, tanda kayu keni, minut makakera, makabalut king lampin, king siudad nang David, karin king Betlehem, sulung munta na kayu, lalawan ne ing Ginu. Sablang anak ning Dios, suksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat tamu, mibait ya i Jesus. O banal a Ibpa ku, sumibit mung saya, sinadya king bie mi ing tala ning bayung bie, karing sablang tau, karing sablang lelangan, pagaring kapayapan, pagaring katuliran. Sablang anak ning Dios, suksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu, mibait ya i Jesus. Pasul king karangle, magpasul karing tupa, karela pepakit ya ing anghel na ning Ginu. E kayu tatakut, masaya ing balita ku, mibait ya ngening bengi ing Talapagligtas yu. Sablang anak ning Dios, suksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu, mibait ya i Jesus. Sablang anak ning Dios, suksuk kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat pu, mibait ya i Jesus. Salamat pu, mibait ya i Jesus. Salamat pu, mibait ya i Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Masayang Pasko pu, Merry Christmas kekayu ngan pu. I-greet yu pu deng siping tamu, masayang Pasko, Merry Christmas pu. Kapatad, karing aldo ning kasakitan at kaligaligan, ing tau maralas kukutang na, "Nukarin ka, O Dios?" Ing kapagmasusyan king aldo iti paganakan na kekatamu, king ing Dios migsalita ne. Manatili ya pang magsalita kekatamu, kapamilatan ning kayang Anak Jesucristo, ning kayang Ebanghelyo, kilub ning Santa Iglesia. Sukat tang makasadyang makiramdam king kayang siwala, at potang damdaman me, e me pipigilan nung wa man makalingasngas ya keka. Bustan yung ing siwala ning Ginu ikablas de ding kekatang amanu, lakwas na ding kekatang dapat. Bustan yung ding amanu na sunlag la king kekatamung dalumdum. Kapatad, sasabi tamu ning ing Ginu e na katamu daramdaman. Dapot maralas e taya pakiramdaman ing Dios. Aduan tamu ngeni king Ibpa ing kapatawaran karing sablang pamagkulang. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bila, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku Santa Maria, kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin ku king Dios a Ginu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala ta sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka pauli ning kekang ligaya. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, itang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Itang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ning banal, ikang bukud ning Ginu, ikang bukud ning kakatas-katasan, Jesucristo, kabug ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O tapat ming Dios, pakilala mu ing kekang sarili at magsalita ka kekami kapamilatan nang Jesucristo, ing kekang larawan at mabie amanu. Ibuklat mo ring balugbug mi at pusu, ban tanggapan mi ya at pamintuan ing kekang amanu. Bustan mung maging mabie yang katawan ing amanu mu busal mi, at antimurin karing kekaming amanu at dapat ning kapayapan, katutuan, katuliran at lugud, ning pamikakaluguran at pamanyuyung e babalikid king sarili. Mananu na sanang iti ya ing maging dalan, ban ding tau akilala ra king ing Anak mu mabie ya busal mi, ngeni at purian da ka, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamalitang daratang daralan karing bunduk-bundukan. Magdalang mayap a balita, ing balita ning kapayapan magdalang tula. Ipabalu na ing tagumpe, at sabian na king Sion, ing kekang Dios ari ya. Detang magbante king siudad, kukulisak la, kukulisak lang miyabe-yabe king tula ra. Akakit da karing sarili rang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisak kayu king tula, miyabe-yabe kayung magkanta, ikong kakarinan a mengalasak ning Jerusalem. Pamatulan ne ning Ginu ing balen na. Linigtas na ne ing siudad na, gamitan ning Ginu ing banal nang upaya. Iligtas na la ring memalen na, at ing mabilug a yatu iti akit na. Ing amanu ning Ginu. Ing tagumpe ning Dios, ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ring sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan, king sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa. Pepakit nang tune ing pangaku na king balen Israel, e na kelingwan, karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing lugud ning Dios ikit ding sablang tau. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. Ing tagumpe ning Dios ikit ding sablang tau ning yatu. kong kapurian king Ginu, manigtigan kong lira, tiupan yu ring trumpeta at tambuli, at kulisak kong mitmung tula king Ginung Ari tamu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna, king dakal a miyayaliwang paralan, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan, king kapamilatan da ring propeta. Dapot, kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu, king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak ya ing tilduan nang talapagmana king sabla, king kapupusan ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya na ning Dios, uling ganap neng kawangis king keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban, king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngening alinis na na la ring tau king dungis ning karelang kasalanan, linukluk ya king dane nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karin banua. Nung makananung ing lagyung binie ning Dios king Anak, lalagpus yang e palak king lagyu da ring anghel, makanyan yang makapaigit e palak karela. Kapilan man, e na pa sinabi ning Dios king kaninuman karing anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti, meging Ibpa mu ku." Ni e na naman sinabi king kaninumang anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at ya maging Anak ke." Antimurin, inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing metung a aldo banal, daratang ya kekatamu. Meko keni, ikong sablang bansa, at samban ye ing Ginu. King aldo iti, ing metung a maulang sulu, sinlag ya king yatu. pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bayu ya melalang ing yatu, atiu na ing amanu. Ing amanu kayagum ne ning Dios, at nung nanu ya ing Dios ing amanu makanyan ya naman. Ibat pa king kamumulan, ing amanu kayagum na ne ning Dios, at king kapamilatan ning amanu, lelangan ning Dios ing sablang bage. Nanu man ing melalang, alang mengapalyari nune mu kapamilatan na. Atyu keya ing bie, at iting bie ya ing migdalang sala karing tau. Saslag ya ing sala king karalumduman, at e ne adaig ning karalumduman. Tinubud ne ning Dios ing metung a tau, ing lagyu na Juan. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu, ban king kapamilatan ning kayang pamipatutu, maniwala la ring sabla. Aliwa i Juan ing sulu. Dinatang ya ban munye patutu tungkul king sulu. Ing amanu ya ing tune sulu a daratang king yatu ban munye sala karing sablang tau. Atyu ne ing amanu king yatu, dapot e ne akilala ning yatu, agyamang ing yatu lelangan ne ning Dios kapamilatan ning amanu. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot sikwil de ding kayang kabalen. Makanyan man karetang tinanggap at meniwala keya, pigkalub na ing karapatan maging anak no ning Dios. Meging anak no ning Dios, e king kapamilatan ning daya, o ning pamitan ning laman, o ning dapat ning tau. Ing Dios mismu, ya ing Ibpa ra. Ing amanu meging tau ya, at mekiagum ya kekatamu. Ikit mi ing kayang kamalan a mitmung lugud, at katutuan at kamalan a mangaintulid mung bukud king bugtung nang Anak ning Ibpa. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing amanu meging yang tau at mekiagum ya kekatamu. Magrasyang abak pu kekayu ngan. Merry Christmas pu. Pasibayu pu, greet tala pa mu with a smile deng kekatang siping. Tumiman tamu at sabian tamu, "Merry Christmas." Nukarin ing regalu ku, payatad mu nya mu. Ing aldo pung ning pangabait na ning Ginung Jesucristo. Palakpakan taya pa mu i Jesus a mibait ngening Pasku. Nanu ne kasi amanu, nanu ne English ing amanung Pasko?